La bouilloire Krups Cold de Signe est parfaite pour les amateurs de thé, café et infusion. Polyvalente, elle offre 8 réglages de température pour ajuster précisément vos boissons. Son mode maintien au chaud pendant 30 minutes est très pratique pour prolonger le plaisir. Le design avec couvercle amovible et sa finition élégante en noir ajoute une touche de modernité. La fonction Café Control permet de maîtriser parfaitement l'extraction, offrant ainsi une expérience de dégustation optimale à chaque utilisation.